Belai kirma shinja kok makasih pakai hedamara arti blog baik khobzak guza kami dia sar kempo belai ke urnang lajak hal ketang na pun khoi manjagai thaske sepak jaka wanji bosongni khoroni jawan amno tuino kok mani bisingte saiman kha je kok mati sanai hai ka kok ma thumnai rongno dom kirmani ma bilibo nokjaka aponi bagai no belai ke kirma shinja nai tongni tam sakasini mantli Dini tam gothang ka, tak nok mintam pai. Gothang nong ini tinor tak paisoi nang. Tini telepon kaisa khobor mangkasi ni ko GD office sangsok ko thanao thang khobor sok je ponchi ko ni auto khungsa at ko atok khaijak police atten khaina bak nang nai ni kai mule chung phakya tie sarok ni tie sarok sasu bazani tie sarok borong niji na thangi sasu yam gojo borok thangi bong no tui phekya ke bong kem potong gang ro phaimani pore public ro kok saka public ro sauje bos borok khokka ngai to affair kaisa nang nai sung affair na nai ngai tabuk to kisu public gathering khai tongkha borok affair ya o je sikok hinjang nai rong si bong ya ko nang ngai ain mutabik ang to rimaya ngai tabuk sung sakabai chini authority be kok sai tongta borok tom decision khongnar ka borong sir khongnai boro ago tolo sai ni sir bum tung ro tang ta bo kala khaimi ko lainai ase khorbusu bor khorong nai borok khaimani gang kai automal khumbai borok bongni statement moto khai to borok sabu borka thole ekta ti mangkha ti bong khori pai borok yango thana ni nei men ru to kanan ni ngor pai gel phaimani pore engke burima sapono buthari ka engke pore khai ko ekjon chala thangli gathering khlai borok no sikok ni dom buka amo haisa sikok ni dom buka sir gab ki serai de je bos ma bole ang botak saini angke boni pokho phono gri public no bo joto soito ni meya ar bong kono bang soito ni meya ঠিক আছে जों ইনকোয়ারি খালাইনাই তদন্ত খালাইনাই এফআইআর মাখে जों রেজিস্টার খাইनाय neng kok sain lagi sar bro ba mane bro khor tam ni bagi faiman subo mane o khongai ro khungsang ida bro kito sawa ko tolani reserve phaipung bor kathalo ge bor kathalo ongkori pai bro yango men ru to kai thang sine hini yang ti phaiung sa to soi kok bok sikok mane sikok yan sawa bro sikok yan no nona samani ta da cha ambai sa